wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Bro Basit, NIM 24293040. Di sini saya akan menjelaskan tentang aplikasi jadwal kegiatan pondok pesantren untuk memenuhi tugas ulangan tugas EAS Mobile Programming. Yang pertama, di sini saya akan menjelaskan tampilan yang pertama. Berikut adalah tampilan halaman atau beranda yang berisi jadwal, salat subuh, belajar kelas, salat zuhur, salat asar, ngaji kitab, salat isya. Nah, di sini pertama ada fitur yang tentang Ponpes. Aplikasi jadwal kegiatan pondok pesantren dibuat untuk membantu santri mengatur kegiatan harian dengan lebih tertib dan terjadwal. Selanjutnya ada tambah jadwal di sini. Contoh, saya akan jam 16 kosong kegiatannya, contohnya olahraga. Terus simpan jadwal. Selanjutnya ada fitur edit. Tinggal pencet, bisa kita edit selnya 4:15. Simpan, lalu ganti cepat 15 saja. Terhapus, misalnya kalau terhapus. Selanjutnya ada kodenya. Yang pertama ada adapter jadwal Java. Yang kodenya seperti ini. Lalu ada alarm receiver. Ada detail activity, jadwal Java, main activity, preference helper Java. Terus ini ada recycle click listener, ada splash, ada tambah activity, ada tentang, ada validator Java. Selanjutnya ada layoutnya, ada activity detail yang seperti ini, kodenya seperti ini. Lalu ada activity main, ini hasilnya, kodenya. Sini ada activity splash, ini hasilnya, ini kodenya. Ada activity tambah, kodenya seperti ini. Lalu ada activity tentang dan kode seperti ini. Lalu ada item jadwal.